Hello dolo gitu no sari paham tabung ke manai suni parao salthanda ni beri tong men nagi burung ongga nagi minta jadi nono yang kisi beri pumai mo kita lemura tabung ke hai no salthanda ni tong na sile one no gana gini hai no beri tong men manai bai bong ke bini camera te hai no photo shoot khai tong bong ke yang wise khai sirong no photo boy khumrong no photo boy hai no bong ke ang ke hai no asu tong tabung ke mia phaimani mia jeng manai bai kunai taono thanglai mani bini ipad paimani sapta kadrop kho ke sapta kadrop siko bo te kisa ipad no bo choice khaimani tongo abono exchange khainai ni thanglai mani ke exchange khai nogo phirok phurung ke bo ano nogo kabulia borong yang lai tik phaikata hai ni tini thanai tongmani tini bo ma thangya khana jeng bo thanai tongra din jaga ke borok bai baksa no ma tongka khana ke jotono dol pakse ke thangai sinai Engke dol rong nor ani channel no subscribe khai di kisa support khai di channel katal jase norong nugui mankana channel katal se ani engke norok support khai di norok kisa misa support khai kang ke amo ani bagi belai kana nangku mani haikana norok support khai tongni norok ano engke tini ni video kito chikon sa singnai ani tongna sile oni video khai mani tini baga amsong no jotono hamba